Wow, lihat teman-teman. Di sini kakak menemukan mainan. Ini adalah mobil balap teman-teman, berwarna hijau. Nah, mobil balap ini biasa digunakan pada saat arena balapan teman-teman. Balapan mobil. Widih, keren ya. Oke, kita taruh di sini teman-teman. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Di sini kakak menemukan banyak mainan. Oke, kita kumpulkan mainannya satu persatu ya teman-teman. Kita mulai dari sini. Wow, lihat teman-teman. Ini adalah mobil truk tangki. Mobil truk tangki ini dirancang untuk membawa muatan yang berbentuk cairan atau gas teman-teman. Nanti cairan atau gas tersebut ditaruh di dalam sini teman-teman, di dalam tangkinya. Widih, keren ya. Berwarna biru teman-teman. Oke, kita taruh di sini teman-teman. Berikutnya, wow, lihat teman-teman. Di sini ada dua buah mobil Jeep berwarna biru dan kuning. Wah, mobil Jeep ini biasa digunakan oleh manusia dalam kehidupan sehari-hari teman-teman. Dan kelebihan mobil Jeep ini bisa di segala medan jalan teman-teman. Mau di jalanan beraspal atau rata maupun di jalanan yang berbatu atau berlumpur, semuanya bisa teman-teman. Widih, keren ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan di sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini adalah mobil truk sampah. Mobil truk sampah ini digunakan untuk mengangkut sampah yang ada di perkotaan teman-teman. Nanti sampahnya ditaruh di dalam sini teman-teman, dalam truk ini. Ini keren teman-teman. Oke, kita taruh di sini ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada bus Tayo. Bus Tayo ini berwarna biru teman-teman. Bus Tayo memiliki karakter yang ceria, tapi ada sedikit usil teman-teman orangnya. Wih, keren ya. Oke, kita taruh di sini teman-teman. Berikutnya, wow, lihat teman-teman. Di sini ada ekskavator. Ekskavator ini berfungsi untuk mengeruk, menggali atau memindahkan material berupa tanah, pasir ataupun batu teman-teman. Wih, keren ya. Oke, kita taruh di sini teman-teman. Berikutnya, wow, lihat teman-teman, ini adalah mobil balap berwarna biru. Mobil balap ini biasa dipergunakan saat arena balapan teman-teman, balapan mobil. Wih, lihat teman-teman, keren ya, berwarna biru. Oke, kita taruh di sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini adalah mobil truk pasir. Mobil truk pasir ini biasa digunakan untuk membawa material seperti misalnya pasir, tanah maupun batu teman-teman. Wow, keren. Berwarna merah dan kuning. Oke, kita kumpulkan di sini ya. Berikutnya, wow, lihat teman-teman, ini adalah mobil truk kontainer. Mobil truk kontainer ini biasa digunakan untuk membawa barang dalam jumlah yang banyak dan berat teman-teman. Nanti barangnya ditaruh di dalam kontainer ini teman-teman. Widih, keren. Oke, kita taruh sini. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Ini adalah mobil truk pemadam kebakaran. Nah, mobil truk ini biasa digunakan untuk membantu pekerjaan petugas pemadam kebakaran untuk memadamkan rumah atau gedung yang terbakar api teman-teman. Wih, keren ya. Mantap. Oke, kita taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan banyak mainan keren-keren. Oke, terima kasih yang sudah menonton teman-teman. Bye.